No tienes que amarme, dijo ella. Demasiado tarde, susurró él. El cielo sobre Manchana tenía el color del acero frío la mañana en que Emily decidió irse. El viento peinaba la hierba alta, tirando suavemente del borde de su chaqueta de mezclilla gastada, como si la tierra misma no quisiera dejarla partir. Estaba de pie al borde del porche, con una maleta a su lado y una taza de café enfriándose entre sus manos. El rancho se extendía interminable detrás de ella, callado, demasiado callado, como si el mundo hubiera estado conteniendo la respiración desde la noche anterior. El hombre del que se estaba alejando aún dormía adentro, o tal vez no. Tal vez hacía lo que siempre hacía, fingir que todo estaba bien hasta que dejaba de estarlo. Emily había llegado a ese rancho hacía 2 años, huyendo de una vida que había dejado de tener sentido. Antes había sido una chica de ciudad, zapatos demasiado limpios, corazón demasiado herido, y aceptó el trabajo de peona simplemente para desaparecer entre cielos abiertos y trabajo honesto. Fue ahí donde conoció a Jacob Walker, el dueño, un hombre cuyo silencio pesaba más que las palabras de la mayoría. Su bondad era callada también, como una manta tibia colocada sobre un alma temblorosa. Nunca le preguntó de qué huía. Solo le dio un par de guantes y dijo, hay una cerca al oeste que necesita arreglarse. Al principio, ella pensó que Jacob era frío, reservado. Pero con el tiempo entendió que su silencio era una forma de respeto, por la vida, por la tierra, por las personas que habían sufrido demasiado. Había perdido a su esposa 6 años antes, el cáncer se la llevó en menos de 1. No hablaba de eso, pero la tristeza en sus ojos lo contaba todo. Aún así, a veces le sonreía a Emily, y en esos momentos raros parecía que el sol regresaba al valle. Trabajaron juntos bajo el calor y la nieve, entre días interminables de reparar cercas, alimentar caballos y arreglar lo que el tiempo y el viento habían roto. Y en medio de ese ritmo, algo empezó a florecer, silencioso, natural. Una risa compartida por un cubo de alimento derramado. Un roce de manos demasiado cerca al pasarse una herramienta. Noches sentados en el porche, sin decir nada, porque las palabras habrían arruinado lo que ya se entendía. Pero el amor es peligroso cuando no crees merecerlo. Jacob lo sintió crecer, y eso lo asustó. Emily lo vio, y eso la aterrorizó. Ambos eran sobrevivientes de diferentes guerras, él, de una pérdida, ella, de un escape, y ninguno confiaba lo suficiente en sí mismo como para construir algo sobre las ruinas. Así que hicieron lo que los corazones rotos hacen, levantaron muros en lugar de puentes. La noche antes de que ella decidiera irse, el rancho estaba envuelto en esa quietud que llega antes de una tormenta. Cenaron en silencio, la tensión flotando entre ellos como humo. Finalmente, Jacob habló, con voz áspera. ¿Has estado distante últimamente? He estado tratando de entender dónde pertenezco, respondió ella. Su mandíbula se tensó. ¿Perteneces aquí? Ella lo miró, de verdad lo miró, y vio la verdad temblando detrás de sus ojos. Quería decir más, alcanzarla, admitir que entre cercas y atardeceres se había vuelto a enamorar. Pero también vio la culpa, esa parte de él que aún llevaba un anillo invisible en el alma. Jacob, susurró, no tienes que amarme. Él la miró como si esas palabras le hubieran quitado el aire. Y tras un largo silencio, respondió en un murmullo. Demasiado tarde. Algo se rompió dentro de ella. Porque sabía que lo decía en serio. Y porque no estaba lista para escucharlo. Esa noche hizo su maleta. No porque no lo amara, sino porque sí lo amaba, y creyó que dejarlo ir era el acto más amable que podía hacer. Pensó que él necesitaba sanar sin su sombra encima de los recuerdos de su esposa. Pensó que el amor, a veces, significaba alejarse antes de que doliera más. A la mañana siguiente, mientras el viento barría el valle, Emily le susurró adiós a los caballos, al porche que crujía, a la vida que casi había sido suya. Pero antes de bajar los escalones, una voz la detuvo. Emily. Se giró. Jacob estaba en la puerta, descalzo, con la camisa a medio abotonar y los ojos rojos, ya fuera por falta de sueño o por lágrimas. Parecía un hombre que había envejecido 10 años en una noche. ¿No ibas a despedirte?
Preguntó. Intentó sonreír, pero la garganta se le cerró. Las despedidas lo hacen más difícil. Él bajó un escalón. Entonces hazlo más difícil. Las palabras la golpearon como un rayo. Jacob bajó los escalones despacio, hasta quedar frente a ella. ¿Crees que irte me va a sanar? Dijo. ¿Que el amor es algo de lo que uno huye cuando duele? Creo que el amor no se fuerza, susurró ella. Y creo que tú todavía amas a un fantasma. Los ojos de Jacob se suavizaron. Te equivocas. Siempre la voy a extrañar, sí. Pero extrañar a alguien no es lo mismo que no poder amar a otra persona. Mereces paz, Jacob. Mereces estar completo. Lo estoy, dijo con calma. Por primera vez desde que ella murió, lo estoy. Y es por ti. Ella negó, llorando ya. No tienes que amarme. Él dio un paso más y murmuró, demasiado tarde. Algo dentro de ella se abrió, no de dolor, sino de alivio. Dejó caer la maleta y él la abrazó. Se quedaron así mientras el cielo se rompía y la lluvia caía, lavando el polvo, la pena, los años de soledad entre ambos. Durante semanas después de esa mañana, no hablaron del tema. El amor no necesitaba declaraciones grandes ahí. Creció de nuevo, en silencio, en gestos pequeños, risas compartidas, silencios que ya no pesaban. Emily se quedó. No porque sintiera que debía hacerlo, sino porque por fin se sentía libre. Pero el destino aún tenía sus pruebas. 3 meses después, Jacob cayó de un caballo. Una tormenta había asustado a la manada, y él trató de calmarlos. Emily lo encontró horas después, herido pero vivo, con la pierna rota y las costillas magulladas. Él intentó reír, pero cuando ella se arrodilló junto a él, vio algo más profundo, el miedo, la fragilidad de la vida. No te atrevas a dejarme, susurró ella entre lágrimas. Él sonrió débilmente. Demasiado tarde para eso también. Pasaron meses hasta que volvió a caminar. En ese tiempo, Emily fue su fuerza. Lo cuidó, llevó el rancho, hizo el trabajo de dos. Aprendió a reparar motores, a soldar, a mantener las cuentas. Y Jacob, observándola moverse con esa luz en los ojos, entendió algo profundo: el amor no siempre te rescata. A veces, te reconstruye pedazo a pedazo. Cuando pudo volver a caminar, una tarde la encontró en el establo, cepillando su caballo. El atardecer era dorado, encendiendo su cabello como fuego. Él se apoyó en la puerta, sonriendo. Te quedaste, dijo. Ella volteó. Tú habrías hecho lo mismo. Negó con la cabeza. No. Tú te quedaste aunque dolía. Eso es diferente. Dejó el cepillo y lo miró. Me quedé porque irme una vez casi me destruye. Él le acarició la mejilla. Emily, cambiaste todo. Tú también. Juntaron las frentes. El silencio entre ellos ya no pesaba. Era hogar. Pasaron los años. Las estaciones se doblaron unas sobre otras como páginas de un libro amado. El rancho floreció, cercas nuevas, graneros fuertes, risas que volvían a llenar el valle. No tuvieron hijos propios, pero abrieron las puertas a niños del sistema de acogida del pueblo, les enseñaron a montar, a cuidar animales, a encontrar calma en un mundo ruidoso. Una niña, Mia, le preguntó un día a Emily por qué se había quedado en el rancho si la vida era tan dura. Emily sonrió, mirando los campos. Porque a veces los lugares más duros hacen los corazones más bondadosos. Jacob, a su lado, le tomó la mano. Y porque a veces, quienes creen estar demasiado rotos para amar, terminan enseñándole al mundo lo que el amor realmente es. Años después, cuando Jacob murió pacíficamente mientras dormía, el valle volvió a quedarse en silencio. El amanecer tenía el mismo tono de acero que aquella mañana en que Emily había querido irse, pero esta vez, no lo hizo. Lo enterró. Ya no tienes que amarme. Y entre el murmullo de las hojas, juraría haber escuchado esa voz tan conocida, suave, eterna. Demasiado tarde. Emily sonrió entre lágrimas, sintiendo su presencia en todo, en la tierra, en el cielo, en los caballos que pastaban cerca.
Entendió que el amor no muere con las personas, se queda, echa raíces, se convierte en el aire que te mantiene viva cuando crees que ya no puedes respirar. Y cuando el sol rompió las nubes, pintando de oro las colinas, regresó al rancho, al hogar que habían construido con pedazos rotos y fe. Porque el amor, comprendió al fin, no se trata de quién se queda o quién se va. Se trata de quien te enseña que tu corazón puede volver a florecer, incluso después del invierno. Y en el susurro del viento, una última vez, lo escuchó. Demasiado tarde. Rosa moraleja de la historia. El amor verdadero no siempre llega cuando lo buscamos, sino cuando más lo necesitamos. A veces creemos que proteger a alguien significa alejarnos, pero el verdadero acto de amor es quedarnos, sanar juntos y permitirnos volver a sentir. Amar no es olvidar el pasado, es aprender a vivir con él sin miedo. Porque el amor real no exige perfección, solo pide honestidad, paciencia y la valentía de quedarse cuando todo parece quebrarse. Y cuando encuentras a alguien que te enseña que el corazón puede florecer incluso después del invierno, entiendes que nunca es demasiado tarde para amar. Corazón rojo.